Croeso cynnes nôl at gylch y Defaid ac mae yna adran gystadleuol iawn yn y cylch ar hyn o bryd, sef adran y Bridiau Cyfandirol Pur. Ac yma wrth o ochr i mae'r foneddiges a'r arbenigraig arbennig Elin Ratrey o Bresedd. Croeso ato ni, Elin. Diolch yn fawr, neis bod yn dach chi. Ie, a mae'n ar hyn o bryd yn ddigon cynnes hefyd, yn dwi? Achos o'n i'n ofni fe fyddai'n oer yn y ffair iawn. Ydy am change. Ni wedi cael winterfair bach eitha cynnes am sawl blwyddyn nawr, o'n i wedi arfer bod yn oer iawn. Oer iawn iawn. Ond fan hyn nawr, ni yn adran y Bridiau Cyfandirol Pur, lle ni'n gweld cig yngwyr ystyr y gair, ond fe. A thethau'n gwybod yn gwmwys beth sy'n angen ar y farchnad heddiw, achos mae gennych chi siop gig eich hunain yn Aberystwyth, ac wrth gwrs sy'n arddangos y Bridiau hyn dy hunan hefyd. Ydw. So, ie, maen nhw'n Bridiau sy'n wedi cael ei nabod am eu siap nhw, sgwydd a loen llydan a siap yn y goes ôl hefyd. So, yn boblogaidd iawn efo bwtseried dros wlad. Y Texel sydd yn y cylch ar hyn o bryd, a dim gymaint falle yn arddangos nhw, ond mae'r peiri sydd yma yn safonol, a hynny sy'n cyfri. Ydyn, maen nhw gyd o safon uchel yn agos iawn at ei gilydd, so bydde beirniad nawr efo gwaith caled i beirniadu'r 4 par yma. Ie, James Whitefoot o fferm Tŷ Croset Caer Lywelydd sydd yn beirniadu, a fe wedi ennill, wedi cael sioe a ffair dedlan i ddweud, lwyddiannus iawn nawr yn ddiweddar, a yn yr Agri Expo wedi cael llwyddiant ysgubol i hunan. Yn gwybod beth mae'n chwilio amdano? Ydy yn union, a mae wedi beirniadu yn yr ffair ea yn Lloegr cwpl o flynyddoedd yn ofid, so mae fe'n gwybod yn iawn beth i wneud yn y gwaith yma. Iawn, fi'n credu, ond dwi'n mynd amdani'n syth bin. O, mae fe wedi wneud dwi'n meddwl i fod hyn, dwi'n e? I Ynys, wel dim Ynys Môn, Gogledd Cymru, Dyfan Evans, Pendre Fawr, Sir Ddinbych sy'n ennill y wobr gyntaf. Wara teg. Ie, 2 par, mynd efo'i gilydd yn dda iawn efo siap trwy gydol y corff yn anos e. Maen nhw wedi cael ei drimio yn dyn iawn, yn dyn nhw? Do, yn dangos y lled yna trwy gydol y cefn. A wedyn yn yr ail safle yn ennill yw'r ail wobr yma, teulu'r Windsor o Forest Farm, Shergar, a nhw wedi bod fel un yn flynyddol ac yn ennill hefyd. Llwyddiant ysgubol, da ni'n dweud, mewn dosbarth falle yr niferoedd ddim yn fawr, oedd y safon yma. Safon uchel iawn, war y tig, nhw'n da iawn o hyd. Wel, diolch i ti, Elin, dwi'n mynd i gael sgwrs gyda enillwyr, y ddeiawd, y tad a'r mab o Sir Ddinbych. Wel, llongyfarchiadau mowr. Diolch yn awch chi. Faint o'r textiles sydd gyda chi adre? O, mae gen i 60 i gyd rhwng Dutch a Texels a Beltex. Bach o gymysgwch. Bach o gymysgwch, ie. Yndi? Ond dyfan, ti sy'n mwynhau'r arddangos mwyaf, dwi'n meddwl, efe? Ie, fi di'r trimiwr mewn yn dweud. Y trimiwr? Ie. Pwy yw'r ffidwr? Dad y ffidwr, fi di'r trimiwr. Fi di gweithio a fod i'r trimiwr. O, wedyn ni bod enwau'r caled i drimio hefyd? O, yndi. Gwaith tîm ar i orau fydden ni'n gael efe? Dyma sy'n trimio. Dyma sy'n trimio. Ia? Lot o waith o wrthos, wel, mis, gorchwyd gael par a pigo nhw, golchi nhw, trimio nhw, dyn, bach bod un yn cweit yn dod i par arall. Mae'n job cael par, weithiau bod chi'n trimio nhw, mae'n wahanol. Rhaid chi gael lot ar ei wahanol a gweld sut mae'n dod. Wel, llongyfarchiadau. A gach yr gil wobr yn Ynys Môn hefyd, yma? Do. Chi'n neud yn dda iawn. Llongyfarchiadau mowr iawn i chi. Da iawn.